arlo COVID-19 ke sokiun chimit mi pinlang. Rongpho ara chingrum si mithang ka chelenga towar ka chesemar. Umba so along alam ki kido chiri thom kep along le phuthak mai kang ni. Kaudong pinikar beng long life prime tama birta long pen nile sami Julie baby nonar juitha birtang ton pen. Diphu Treasury Asahe Melongta Chokomari Nut COVID-19 ke sokhe long pen Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong Pangrum pet pen Pinian Bang Pharo Plira Plikebra ke Thoman Plengtang lo Pirthe Arara Tuma Phan Kapado Sojo Mate Kapang Thakso Kai Putangte Bangso Corona Keso Pinirni Anta Munit Anglong pen Cheo Ela Kachi Oji Kalisi Arnivangta Kesoki Un Chimit Medadlo Lapen Apran Karmuta Dobonglo Lason thak thak si Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong arlota Arnivang si Kesoki Un Kachimit Mederajo Pai Pai ni Pai Kep Arni Anke Bang Pharo Plira Plikebra ke Thomato Aphan Untanglo Setame laso angbong Bang Pharo Hinira Thomkebra Nerkebatumke Kesomi Ponse Hem Chedo Damlonglo Halpu Bang Pharo Hinia Tumke Kesopen Chedan Bomlang Bonta Ningduk Meme Alama Bangke Kopai Kelang Nopen Non An Bang Pho Atum Apran Damtanglo Pini Treasury Asahem Alongta Inut Achokamar Prodip Bea Phanta Corona Akeso ki un logajok non amatke Nikri Bea Pharman Treasury Asahem Kankir Padukonlo Bonda kapre claim rapera Chokamar Tumta COVID-19 Akeso Klankli Pulote Sahem Kangputu de Jiang Ringdo Jongsi Nikri Pli Treasury Asahem Inkir check pulote Penang An Katiko Kidoji Angring Thetan Athe Sorkar pen Karbi Anglong kapaching thurjia phan tangka nangke pali ke doan kechok che kangprung kangsai angdung kiti asa hemlo lasila so pen langdam pulote bangso kangkire seke katiku dokokpo News report Sarjab Kathar Karbi Anglong Live Central Sarkar lapen State Sarkar atum KAAC aphan aning kanwang kutia tangka nangpali dera phita barla pora hulote Karbi Anglong arlo towar kahengnu hangjo hanghaisi donang bomlang Ahok Karbi Anglong Autonomous Council amhang ke thekarni pen lakha damlote pining an ningkan trokebra sirkep an plengtanglo Bangso tengpen langdamlo pulote Karbi Anglong arlo atok anoka chelenga towar do anta Mesen Clarkency ke theklong ke ongnang puapodlo Bonta non ke barla porlote a constituency 3 along pen setame tovar ke henole langleti langa thayamatsi avi Lason thak thaksi Chinthong MEC constituency angkangalo setame ke Mesen atowar kaviajok rongthompli aratum chepengsi methang ka cheleng wongji atowar kache selamasai dekpom Nitum ke ingti ebor bendanglok so that un edat pulote la pher an pali vek nangji la so joksi tovar chesemarang koklo Dili tu makinang sad kelah lo tovar mesana tovaran pinang pola pen to jor to lang punon suta dili tu rong martu ngapel mlaper ane kilometer proksi andolang pene ka chong hor lok we unelo pen CMIM tum stame nang thek long lo morap anta lang li tum dam ko am ma ka hilo lang li tum sang ton la lam chini lo la pen atuvar la hilo don paru hini ne don paru thom so se ratan li tum ka halat atuvar lo Pini nili tuma phanke Sarkar penle na kirap dun takali Gari motor penle arlong keroi long takali Methang ephang pen keroi loksi tovar semar ponang koklo Chipiduk chipilak bom se nengkani sek pen sekni sek thom mate kabona e bang ke nil tum lo solong banga por chi protect the themala son atowar phena ko jonon son la non claim bom ma demo bang ke si pudam dep nang a food system ma nilige chini ne seta ar ye si etam ihum magari ke dak pipchok setame thenom yola to dak pen la
rong le pen aglong ke thok pu yo aglong ke thok anda kari motor le ke do le ke roi pen lock se nil tum la so lik buk ta pi playing pon lo a thema lang so tovar kasik saga jok nilitum kacho e choso mate hanso ar phek ben danglo ajara son setami chojor cholanga phan penangana kisung honang koklo tar bang pri bang ko ka cepat duka sarokta netum dak melaper pen mora puling anke nila helot war pilo netum apanta sorkar atum nang rap ayakong nang pisonte pulu netum an kadig darong aso keculong le kejunong le dimi yang re pen netum kusupang rum anke netum hanta sorkar atum nang rap dun pen sarok na pa mesen lasi bangso tovar rat kachiling messenger phanpura KAAC a hinpen kasemar ponja phansi rat pen chuning ripon ulukonchi pen hemari rongphar karbeng long live West Karbi Anglong Angkang Arlo, Hamren Soil Conservation Division Kaparlo, Langhempi Soil Conservation Ren Changkang, Umba So Along, Thengjang Thu Ki Pontang Along Le, Inut Prembora Laphan, Longle Pata Ki Pialam Ki Keklang Roputak, Hamphang Asong Lapen Rong Ararang Bong, Maikang Ni. Soil Conservation Asai Kampen Ki Sompon, Kilir Seng, Thengjang Thu Athengpi, Kethege Jora Porhut, Inut Umba So Ahavaralong, Bihek Thihek Ben Ahem Arit Kawe Pinabangpu, Aban Premboral Abang, Kopi Koson Penone, Chirithom Kep Long Lea Pata Nangdo Koksi, Thengpi Kipija Phan, Hukumalu Long Long. Bang Sojo KSA Langhempi Local Committee Pendanglo, Adungarai Keduarong Asaratumpen, Ahok Paralam Kachini Japan, Mai Padopan. Maya long ronga sara tumpen kaninji ponatenke Prembora labangke ladak ahemareta avi nili tumta chini ne aprang penta ladakle kedua bang puta kali kopuson pentong ladak longle apata kedu koklone Premboral along le ladake nili chini dunde dihek tanta nitunta durabra astani tipakling piklang alang hem ladak tu geni chini dunde atima ahem ladak du puta chini dunde la swa hem Daka cikim puke chaino ngapang ring ta thegunde thang da thegunde ladake alangli dailoni mahange thek puseta alang puyong yong athema dagle alang doyer ta gali lasi soil conservation along le thengpi thesoya phi chiri thomke premboral amen pen pata ke doko bangke KAAC pen ingthan vek nangji pusi KSA pen ningji pon Meren division pensi labang so a plantation bang claim poniglo la so teng pen langdam pulote alang li kam ke claim bang asap sup ta chetonte la si pinini ni ladak pen Karbi Anglong Autonomous Council Land Revenue IM kiso sang ho pan kachunuri bangke nilitum ladak soil conservation system me banili chairman hoi system me ketok pen alang li pan pidam po la pen labang so pota prabjin pen ka cancel je pan nilihin pen alang li pan chunuri lo la pen soil conservation na sorke एक इंची से तमे इंची इसी ता प्रेम कुमार बराल अपन के लोंगले पीपे लपन नीले तुम एक इंची ता प्रेम कुमार बराल लोंगले बारदम दे प्रेम बोरल अमेन पेन लोंगले अपटा कांगथान चोट कालिसी थेंगपी किपी अहको मालो सेतामे इंगथान पनबेक नंजी पुटा KSA पेन निंजे पन्थु लांगहेम पीबेन बिरसिंग तिसो कार्बी आंगलों लाइव Karbi Film Society Kachuning Riateng CM Tuliram Ronghang Ahinpen Lunsepo Joyram Tisopen Lam Arjan Cheparjana Bangphu Samson Terangatuma Phan Akirap Kepajirun Tegapot Kachuro Kapajir Ahudisi Lapenon Amta Karbi Anglong along Richard Kali Assam along Rialong Nongnam Kachatang Plub Lunsepo Hir Banglapen Lametpo Joyram Tiso Arniding Pluipen Keso Kapangji Derajok Karbi Film Society Akong Chunbang Dilip Bay Lapen Bangrum Chunbang Jibon Teranatum Kachuning Riateng KAAC CM Tuliram Ronghang Ahinpen Tongsikot Se Kachelang Ijia Phanpura Tangka Suri Trokebakera Kapajirun Tegapot Lapen Karbi Lamarjan Cheparjana Bangphu Samson Teranga Phansetami Alang Lipenangan Arni Pen
diabetes akeso ke cholong lokpen keso ketan o puajok surip like batangka akirat ki pidun thegapot Karbi Film Society a hinpen KAAC CM tuliram ronghang aphan kurwang thu lapen kachuro pajur ponlupusi KFS akong chunbang Dilip Bay Karbiang nongla thasai hemalo birtanang pali Nilitum Karbi Film Society a hinpen kachuni ripon alam thedu ake hai sar lunsepo joyram tiso lapente ilitum Karbi Film Society a founder a general secretary and part advisor lapen ward commissioner ake hai Samson Terang boglapu putara tumpu alang litum banghini kiso penangar di dinglo lasi alang litum banghini aphan ajada bidi penta kiso nanglang pinangji Puilitum Film Society hinpen CM Sarphan ke chunungria tengpen nangapachun pithega pot alang liphan nilitum Karbi Film Society hinpen puthot ke churo pajer iglo Kewangji lang arni sitame KAAC CM tuliram ronghang ansose kiduk kela Karbi anglong arada tumaphan kelang kapaching bar pon thekjia phan lapen alang likai dingpi longri kejalin pon thekberjia phanta KFS akong chunbang Dilip Bay arnama hirjume kihang pi pado News X report Karbi anglong line Dongkamukam penjengkha khironi adak kacheleng kolonga amlong aro athak kedena thengpia dolong kahino ajok kacheleng anathu kisunga porahut KAAC CM tuliram ronghang RDP ponsi bangso adolong puthot kapamithu Dongkamukam penjengkha khironi lapen kapre ahawar palidam nangji pulote kolonga alongkedo amlong aroi hatpon vek nangji Bangso aroyalong kidamtang ko ananing kan penloni ephong thengpia dolong den lo bupenke kaselam thu thepina jok aphong kahinota dolo West Karbi anglong arara tuma phan laso atowar ikrongta achithe ari isilo pule pudeta henone athe dongkamukam penjengkha khironi damji pulote laso atowar pensi chehelat ponvek nangji Bonta PWD asaika matung pinirni anta kither thep RCC adolong keden ponpedera jok kachelengana thu jasemet beha bepar kachoklem pentanglo sonsuri asai keklemahin kisum chetong nanglo Lason thathak se kedamtang cheklojoner cap sirkep angbong bangso adolong ki ot edera jok adolong ta inki inket kecho kithu ingje thang anlo Laso ajoini parai harai ke kap arat kap here a okchekom rom pen kap nanglo Lahai kado kawea kisung aputhak aphong birta loalong paklang detapi KAAC CM tuliram ronghang RDPC bangsolong puthot kaselam kapa mithujia phanpura bithung constituency pen inut rong phara sangho phan arpu ke peka tengpen cyclem bomlo rong phara sangho pen pherangkia thengno kapachinia tengke non irui baglote adolong tangpa mekapo lapen akar dik gari hei huita chelengon popusi pachini pon ang bong ajo penan lato dolong kaino pena joini ratam da kisung dolo apen emergency pine lato ala pena so logo lato dolong joini pen disnut baini ratum apen public ta kisung joini pen pine media long kestemi klang lo apen emergency pen lato dolong kabonai ni fan ini tumda tar beng lo tomas konsil kisung hanai CM sa kitame lato dolong lang pinai pen dak Lili fansi tami nang kudun lo, so pati non tami ni hino pusi tami emergency pen kena iya teng mate yasu tumpen nang so nang pacini iya teng pensi hei tu pusi tami kilo lapen akam si tami kena ane progress lo lapen kecunce hi ke kong lo nom paso idin mate ni pon ni sok aporan si tami patang pon hekbo pusi takelo Halapu arniwang kacheleng arara tumta bangso adolong kapami pon thuthek apot KAAC CM tuliram ronghang aphan kachoro pajirpong News X report Karbi anglong live Tadi bini prime tama birta ke lapon sekang tonik lo dome thakme ajoke me